Show me your แส pass. ดงตัวออกมาอยู่ตรงนั้นแสดงตัวออกมาเขาถามว่าหมายเหตุเลือกนี้ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องครับ อย่ายิงฉันไม่ใช่ทหารใจเย็นก่อนฉันไม่ทำร้ายคุณหรอกตอบ You certainly don't look like คุ an ณก็ดู attacker. เหมือนพวกนั้นจริง If you ๆ want นั่ to นแหละ enter the ถ้า shelter, อยากให้ you'll have to เข้าสู่ register พักพิง and ก็ get ต้อง checked ลงทะ first. เบียนและผ่านการตรวจสอบก่อน Come with me. I'll take you to the มากับ inspection. ฉันสิฉันจะพาคุณไปตรวจสอบเอง Over here. บอกว่าอยู่ตรงนี้ Right here, please. We appreciate your ตรงนี้ cooperation. ซาบซึ้งกับความร่วมมือใจของคุณ Welcome to the Raven Shelter. You need to be inspected and registered before you can go inside. ยินดีต้อนรับสู่เข้าศูนย์พักพิงเรเวนคุณต้องผ่านการตรวจสอบ และลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไปข้างในยกเครื่องสแกนขึ้นมา Multiple wounds. มีแผล Were you attacked by เต็มเลย zombies? นี่คุณถูกพวกซอมบี้โจมตีมาใช่ไหม Dr. Michael, please come to the entrance. Someone is wounded. รับวิทยุคุณหมอไมเคิลโปรดมา ที่หน้าทางเข้าด้วยมีคนบาดเจ็บไม่เอมิเลียนไม่ต้องห่วงฉันจะเช็คแต่ละคนให้เร็วที่สุดเข้าแถวเลยฟังบทสนทนาระหว่างเอมิเลียนและผู้รอดชีวิตเอมิเลียคุณเอเดอร์คุณอยู่ที่นี่เมื่อวานไม่ใช่เหรอทำไมคุณถึงออกมาจากศูนย์พักพิงทุกวันเลยเอเดอร์ฉันกำลังมองหาเสบียงแน่นอนสำหรับศูนย์พักพิงรันเวย์กดเลี้ยวเพื่อออกไปแล้วกันเนาะไม่ต้องห่วงฉันจะเช็คแต่ละคนให้รวดเร็วที่สุดกดบอกลาดีกว่าอ้าวขึ้นอะไรเนี่ย Uber's แบตเตอรี่สักครู่นะครับทุกคนแบตเตอรี่กำลังจะหมดลืมชาร์จขออภัยด้วยนะครับโอเคกลับมาสู่ปกติฉันก็ต้องเดินออกจากไปเดินไปเฮ้ยอะไรเนี่ย A new survivor? Don't be nervous. This is the Raven ชีวิต Shelter. คนใหม่งั้น You're เหรอ safe here. อย่าได้ประมาทเลยที่นี่คือศูนย์พักพิงรันเวย์ที่นี่คุณปลอดภัยดี Since this is your first time in the shelter, we need to perform a health and safety check for security purposes. เนื่องจากนี้เป็น I ค hope รั้ง you don't แรก mind. ที่คุณมาศูนย์พักพิงเราต้องตรวจสุขภาพและความปลอดภัยเพื่อจุดประสงค์ในการรักษาความปลอดภัยฉันหวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรนะตอบทางเลือกแน่นอน Thank you. ขอบคุณ Oh, by the way, this is ว่าไป Dr. แล้วนี่ Michael. คือหมอ He'll be in Michael charge of your checkup and treatment. เขาจะคอยดูแลเรื่องสุขภาพและรักษาของคุณนี่ปลดล็อกเลเวล 2 แล้วคุยกับหมอไมเคิลต่อ Hi, I'm Dr. Michael, and I manage all medical operations in the Raven Shelter. Sometimes I also travel to other outposts to provide medical support. สวัสดี Let me take a look at your ผมคือ wounds. หมอไมเคิลและเป็นผู้ดำเนินการด้านสุขภาพของคุณทั้งหมดในศูนย์พักพิงรันเวย์ในบางครั้งผมก็ไปยันด่านอื่นๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ของผมขอดูแผลคุณหน่อย Well, nothing serious, just a few scratches. All you need is a bandage and a good night's rest. เอาล่ะไม่มีอะไรที่สาหัสมีเพียงแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อย
แกต้องทำแผลและนอนหลับให้พักผ่อนสักคืน Follow me. I'll find you a place to rest. ตามฉันมาสิฉันจะพาคุณไปที่ยังพาคุณไปยังที่พักเอง This way. Slow down. I'm not as young as I used to be. Look at this place. Can you believe that at first there was nothing here but a pile of rubble? I still remember those days. Kane, Sherry, Catherine. The Ravens built all this and gave the shelter a new purpose. There was no farmland or pasture along the river, only wilderness. It was Kane who led everyone to find seeds and livestock. I don't know how many all-nighters Catherine had to pull to get the signal tower and the helicopters up and running. She might not talk much, but she gets stuff done. We even have a school which Sherry built. She's the principal and all the children adore her. You can stay here tonight. I'm sure you'll love it. You'll also need this device. Let's see if I can find it. คุณต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ด้วย มาดูกันว่าฉันจะหามันจะไหม Jeez, I really am getting old. My memory isn't what it used to be. I think I left it in the living room. It's a really cool ความ device. จำฉันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนฉันคิดว่าฉันทิ้งมันไว้ในห้องนั่งเล่นนะ มันเป็นอุปกรณ์ที่ดูเท่มากทีเดียว Once you register, you'll be able to check every single thing about your physical condition. In many cases, this device might even be more important than your weapons. เมื่อคุณลงทะเบียนแล้วคุณสามารถตรวจสอบเกี่ยวกับสภาพร่างกายของคุณได้ทุกอย่าง ในหลายกรณีอุปกรณ์ชิ้นนี้อาจจะสำคัญยิ่งกว่าอาวุธของคุณเสียอีกเขาให้เลือกทางเลือกนะคะว่าฟังดูดีนะฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้ฉันขอเชือกกระเป๋าบนหลังฉันดีกว่าเราจะเลือกฟังดูดีนะครับ It should be on the coffee table in the living room. น่าจะอยู่บนโต๊ะกาแฟในห้องนั่งเล่นนี่มันให้เดินเข้าบ้านแล้วว้าวBeeping. I'm so tired. It feels so nice. I can't even remember the last time I had a hot bath. I'll definitely sleep well tonight. ตอนนี้ร่างกายยังไม่อิ่มสุขภาพหิวนะครับร่างกายเป็นกลางความฟิตคือห่อเหี่ยวมากเลยนะครับโอเคไปไหนต่อ This is amazing. These have to be washed. I think this thing still works? I'm not dreaming, am I? Okay, เฮ้ยเหมือนเราไม่ได้อ่านข้อความอะไรบางอย่างเปล่านะมีข้อความมา
ขอเปิดอ่านสักแป๊บนึงนะครับอ๋ออันนี้กดรับของเปิดครับเปิดของขวัญโอ้คูปองนะครับโอเคเราเปิดรับไปแล้วต่อไปก็เดินลงไปชั้นล่างโอ้ยเดินไปอาบน้ำนะครับต้องเดินไปอาบน้ำเฮ้ยจะเอามันให้ลงไปข้างล่างหรือว่าอาบน้ำอ้าวแล้วมันไม่ไอ้นี่ก่อนเหรอเราจะทำภารกิจไม่สำเร็จหรือเปล่าคือมันก็ให้มาตรงนี้นะครับแต่ทำไมมันถึงไม่นี่ล่ะ Glad you had a good night's sleep. I had to be on guard all night in case you did anything crazy. If you did, I would have busted in your room like bam, bam, bam. ดีใจที่คุณหลับสนิทดี ฉันต้องอยู่คุ้มกันตลอดทั้งคืนเผื่อว่าคุณจะทำอะไรบ้าๆขึ้นมา ถ้าคุณทำแล้วก็ ฉันจะบุกเข้าไปในห้องแล้วก็ปังเลยนะครับ I'm not kidding. Outside of this shelter, there's a lot of crazy shit trying to sneak in here. ฉันไม่ได้ตลกนะ ข้างนอกศูนย์พักพิงแห่งนี้มีพวกบ้าๆพยายามแอบเข้ามาที่นี่เต็มไปหมด You don't look like one of them. คุณดูไม่เหมือน Welcome to the เลย Raven Shelter. ยินดีต้อนรับสู่เข้าศูนย์พักพิง Raven I heard you and Sherry are friends. If you're looking for her, just follow the road to the right. She should be at the memorial wall. ฉันได้ยินว่าคุณกับเชอรี่เป็นเพื่อนกัน ถ้าคุณกำลังตามหาเธออยู่แล้วก็ไปตามทางด้านขวาได้เลย เธอน่าจะอยู่ที่กำแพงอนุสรณ์นะ เดี๋ยวก่อนผมขอกลับเข้าไปข้างบนแป๊บเพื่อจะซักผ้าเพราะรู้สึกว่าดูในแมปสุขภาพร่างกายผมยังไงดีอะแย่มากขอซักผ้าก่อนเรื่องการกินใหม่นะคะแล้วก็ต้องหาข้าวกินเหมือนเป็นการโจรกรรมเหมือนกันเนี่ยแล้วเราจะกินข้าวได้ไงโอ้โหเ
ามารถไปใต้ดินกับเพื่อนเขาเพื่อทำงานกับมันได้คนอื่นก็ดีแต่ก็ไม่เท่าฉันอย่างไรก็ตามอาจจะดีที่สุดแล้วที่ฉันอยู่กับพวกเรนเวย์เพราะพวกเขาต้องการหมอเพื่อให้แน่ใจว่าที่นี่ปลอดภัยฉันเลยได้ช่วยในแบบของตัวเองเรามีอาสาสมัครอีกกลุ่มในวันนี้พวกเขาอยู่ทั่วทุกที่และบอกตามตรงว่าฉันกังวลจริงๆว่าพวกเขาอาจจะไม่มีสิ่งที่จะทำให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ได้แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเชอรี่คล่องแคล่วและอ่านเท่านี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นต่อก็ขออภัยท่านที่ชมด้วยนะครับโอ้โหได้เตือนอะไรมานะเดี๋ยวเราอาบน้ำก่อนหมอจะเจอห้องอาบน้ำนะคะเรามาเช็คสุขภาพของเรากันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงอิ่มสุขภาพต้องฉี่ปะเนี่ยเวลาเราจะฉี่เอ้ากดผิดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือเดินเล่นไปแบบงงๆกับแป้นคีย์บอร์ดหน่อยนะครับI didn't expect to see you again so soon. You should rest more. You were hurt pretty bad. จะได้เจอคุณอยู่คุณบาดเจ็บที่ขาซ้าย Just a few scratches, no big deal. What are you all doing here? Is that Kane over there? ทำอะไรที่นี่นะ We're getting ready for the memorial service later today. You can go talk to Kane. He's the leader of the Raven Squad and the shelter. Good to see you again. As the leader of the shelter, I'd like to officially extend my warmest welcome เจ to อ you. คุณอีกครั้งในฐานะหัวหน้าของฝูงปักพิง ฉันขอต้อนรับคุณเป็นการเดินทาง Soon you'll find that Raven shelter is a good place. It's different from any shelters you've stayed at before. Hold a ceremony for those who died during the Lost City battle. Please take a flower. By the way, something I need to talk about. Meet you at the command center after the service. หลายคน I can't remember how many times we've had to do this in the past 4 years, but it never gets easier. แต่มันไม่เคยง่ายขึ้นเลย When I decided to become a medic and study under Dr. Michael,
I was hoping to help more people, เมื่อฉันตัดสินใจที่จะ but มา there's still so เป็น many แพ I ทย์และ couldn't เรียนรู้ save. กับคุณหมอไมเคิลฉันก็หวังว่าจะช่วยผู้คนได้อีกหลายคน แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่ช่วยเหลือไม่ได้ There's a lot I can do in the shelter, มีหลายอย่างที่ฉัน but once we ทำใน step ส่วนของ outside, แต่เมื่อ we เรา have to ก้าวออก guard ไป against ข้าง our นอก own kind เรา too. ก็ต้องระวัง Former พวก gangsters, ที่เป็น criminals, คน and เหมือนเราด้วย mercenaries. เช่นกัน We've lost a lot of good people to them. อันตพาลอาชญากร และทหารรับจ้าง เราเสียคนดีๆไปจำนวนมากให้แก่พวกนั้น I'm sorry, I shouldn't have brought this ฉัน up. ขอโทษฉันไม่ได้พูด Life ถึง is hard for เรื่องนี้ everyone. ชีวิตนี้ I shouldn't let this negativity ชีวิ get ต to นั้น me. ยากสำหรับทุกคน ฉันไม่ควรปล่อยให้พลังด้านลบเช่นนี้เข้ามาตัวเอง No worries, Sherry. We all have those moments. If talking about it helps, then I'm happy to share some of your เวลา burden. แบบนั้นถ้าระบายออกมาแล้วช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ฉันก็ยินดีที่จะแบ่งปันความทุกข์ของเธอนะ Thanks for saying that. ขอบคุณ I feel better already. พูดนั้นฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว I applied for access to the shelter's radio station for you yesterday. You just need to talk to our communications specialist, Matilda, to get on the เมื่อวาน channel. คุณต้องแค่เมื่อวานคุณก็ต้องแค่ต้องคุย กับมาตินดา ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารของเราเพื่อเข้าถึงช่องวิทยุไปไหนต่อดี อันนี้อะไรเหรอ Are you the survivor from the lost city? You made it. I'm glad I kept calling on the radio yesterday. คุณเป็นผู้รอดชีวิตจากเมืองสาบสูญนั้นเหรอ คุณรอดมาได้สินะ ฉันดีใจจังที่ฉันคอยติดต่อผ่านวิทยุเมื่อวันนี้ Before I add you to the channel, let me tell you about the Ravens. เพิ่มช่อง What would you like to วิทยุ know? ให้คุณฉันขอบอกข้อมูลที่เกี่ยวกับรันเวย์ให้คุณสักหน่อย คุณอยากรู้อะไรบ้างไหม Anyway, maybe Kane will tell you more. ยังไงก็ตาม I don't know why, but I've got a feeling he thinks pretty highly of ฉั you. นไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ฉันรู้สึกได้ว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณสูงมากเลยล่ะ By the way, don't forget to tune in on the radio. The set's right there on the table. Be sure to say hi to everyone when you're อย่า connected. ลืมทักทายทุกคนในตอนที่เชื่อมต่อแล้วด้วยล่ะ The shelter, founded by Kane, started off as the Raven ที่ก่อ Squad. ตั้งโดยเคนเรื่องดำเนินการในฐานะหน่วยเรนเวย์ The members were Sherry, Catherine, Roman, Tang, and Yevgeny. แคทเธอรีน โรมันถาม และเยฟกานี But Yevgeny went missing during a mission. He looked scary, but he was actually very kind. เขาดูน่ากลัวแต่ที่จริงแล้วเขาใจดีมากเลย This place used to be one of the temporary rescue camps. Kane, Catherine, and Dr. Michael were all serving here. ชั่วคราวมาก่อนนะแคนแคทเธอรีนและคุณหมอไมเคิลต่างก็เคยประจำอยู่ที่นี่ When the disaster broke out 4 years ago, they lost communication with the headquarters. But refugees kept coming in. So Kane led the refugees and soldiers to build this place into a shelter. I was one of the refugees. If they didn't take me in, I would have been wolf meat a long time ago. At first, things were really tough. We were always short of food, medicine, and weapons. And we had to fend off all those things out there. But we pulled through. We managed to expand the shelter to the size it is today. We even have a stable power supply and tap water.
been 4 years since the disaster hit. I'd expected things to calm down by now, but as you can see, the world is still going through radical changes. แต่อย่างที่คุณเห็นโลกกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงขีดสุด Zombies are getting more restless and they're growing in number. It means a second round of mutation is happening right now. ก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้นจึงหมายความว่าตอนนี้กำลังจะเกิดการกลายพันธุ์ครั้งที่สอง Those crooks and bandits out there have also acquired more firepower and fortified their bases. และเสริมฐานของพวกมันให้แกร่งยิ่งกว่าเดิม All these things are pointing to a new crisis. The Ravens need people we can rely on more than ever. พวกเราเดนเวย์ต้องการคนที่ไว้ใจได้มากกว่าทุกครั้ง From the very bottom of my heart, I hope that you will join the Raven Squad and become one of us. และมาเป็นพวกเดียวกับเราฟังฉันนะเพื่อนฉันรู้ว่านี่มันกระทันหันมากแต่เรามีเวลาไม่มาก The survivors here at the Raven Shelter, no, actually, all the survivors everywhere, are hanging by a thread. If we're not cautious, the consequences will be unthinkable. ระวังก็ไม่อาจนึกถึงผลลัพธ์ที่ตามมาได้ We don't want to become thugs and murderers, but we have no intention of losing our home either. So we and all the survivors have to work together and form a strong alliance. ดังนั้นเราและผู้รอดชีวิตทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างพันธมิตรอันแข็งแกร่ง This is the only way to protect ourselves and give everyone a chance to เรา live. จะปกป้องตัวเองได้และมอบโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตต่อไป But trust is a luxury in the world today. แต่ความเชื่อ I'm ใจ sure you've กลาย experienced เป็น that. No one wants to trust anyone other than themselves. An alliance? ฉันมั่นใจ It's ว่า almost คุณมีประ laughable. สบการณ์เรื่องนั้นมาแล้ว ทุกคนเชื่อใจแต่พวกของตัวเอง การมีพันธมิตรเกือบเป็นเรื่องน่าขันเลยล่ะ So we have to prove it with what we do, whatever the cost might be. We're fighting for the future of the entire human race. อะไรก็ตามเรากำลังต่อสู้เพื่ออนาคตของมนุษยชาติทั้งหมด I just received a distress call from Redwoods. They're under siege by zombies. ป้าขอความช่วยเหลือจากเรดวูดพวกเขาถูกซอมบี้ล้อมอยู่ If we come to their aid, they'll be willing to strengthen the bond between us and consider forming an alliance. สร้างความสัมพันธ์กับเราและพิจารณาในเรื่องการสร้างพันธมิตรแน่ I hope you'll be willing to protect Sherry and assist the Redwoods outpost with her. There's still some time before you have to move ร่วม out. กับเธอนะยังพอมีเวลาเหลือก่อนคุณจะต้องออกเดินทาง You can go talk to คุณ Catherine. สามารถไป She's our tactical expert. She'll be able to give you some pointers. ของเราเธอสามารถชี้แนะทางให้คุณได้แน่ Welcome to the Ravens. I look forward to good news from you. ฉันรับฟังข่าวดีจากคุณแล้ว I'm Catherine, former rescue squad lieutenant, currently in charge of the shelter's defense and tactical operations. รับหน้าที่ดูแลด้านการป้องกันและปฏิบัติการทางกลยุทธ์ของศูนย์พักพิง I heard about what you did in the junkyard, so I trust that you know your firearms. But since you're new to the Ravens, I think that there are some other things you should know. คุณรู้จักอาวุธของตัวเองเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากคุณเป็นสมาชิกใหม่ของเรฉันคิดว่ามีเรื่องอื่นที่คุณควรจะได้รู้ Besides Raven, there are a number of smaller shelters scattered across the continent, and we call them outposts. Like the Redwood outpost that you're going to. อย่างเช่นด่านป่าเรกูดที่คุณกำลังจะมุ่งหน้าไป All the outposts are expanding and developing, so you can get all kinds of missions from ภาร them. กิจทุกรูปแบบจากพวกเขาได้เลย But the more lucrative missions, such as clearing a nearby zombie lair, will only be available after you earn an เคลีย outpost ร์ด่านซอม trust. บี้ที่อยู่ใกล้ๆนั้นจะเปิดให้เข้าร่วมหลังจากคุณได้รับความเชื่อใจจากด่านแล้ว Well, that's probably enough information for now. Take this outfit. It'll help you adapt to the Redwood Forest's เอา environment. อาวุธชุดนี้ไปสิ มันจะช่วยให้คุณปรับตัวเข้ากับ
You can also get ammo and food supplies from the goods merchant and Linda. Monitor your supplies through the survival gauge. Catherine's right. Danger's everywhere. I have to be prepared. I've got enough ammo. Captain Kane. Still need food and water. Please go to the command center. ครับนี่ครับก็จบลงนะครับวันนี้เขาขอตัวไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามต่อในเทค3หรือ EP 3นะครับ